Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерацията Сүрүн спонсор Айрон экипировочнай киин өйөбүлүнэн НВК Кубога. Күндү ытык-мааны Сахам сирин олохтоохторо иһиннигитигэр күөх экраҥҥа Дьокуускай куораттан спорт дворыттан НВК Кубогын оонньуутун саҕалыахпыт. Биһиннибитигэр бүгүн Кыталык уонна Сардаҥа кисиэхтэрэ. Манна Сардаҥа хамаанда тренеринэн кини талан ылбыт оонньооччулара Саха сирин үтүөлээх тренер Мария Руслановна Глухарева оонньуохтара. Бастакы нүөмэрдээх Виктория Лугинова, иккис нүөмэрдээх Александра Смирнова, үс нүөмэрдээх Захарова Кондакова Олеся, бэһис нүөмэрдээх Евсеева Мария, сэттис нүөмэрдээх Дарья Владимирова, ахсыс нүөмэрдээх Ульяна Аина Жерготова, Ульяна Павлова, тохсус нүөмэрдээх Мичия Калинская, Валерия Хастаева 11 нүөмэрдээх, Анжелика Федорова 12 нүөмэрдээх уонна Татьяна Афонина 17 нүөмэрдээх. Кыталык команданы дьаһайын тренер биһи биир үчүгэй тренербит Максим Николаевич Амосов талан ылбыт кыргыттарын оонньотуоҕа манна бастакы нүөмэрдээх Сигина Афанасьева, иккис нүөмэрдээх Евгения Дегтярева, үһүс нүөмэрдээх Саргылана Сивцева, төрдүс нүөмэрдээх Дарья Ефросимова, бэһис нүөмэрдээх Анна Амосова, сэттис нүөмэрдээх Лена Фоменко, ахсыс нүөмэрдээх Клавдия Кондратьева, тохсус нүөмэрдээх Алика Иванова, онус нүөмэрдээх Ольга Семенова, 11 нүөмэрдээх Алгыстаана Алексеева, 17 нүөмэрдээх Элита Бурнашова оонньуохтара. Бүгүн эйиэхэ бу күрэх волейбольнай оонньууну көрөргө көмөлөһүөхпүт мин Александр Ушницкай уонна Эмилия Эдуардовна Иванова. Биһи Сахава волейбольная ассоциация бочуоттаах маастара Саха сирин элбэх төгүллээх чөмпүйүөнэ, 90 сыллаах волейболга биир саамай чулуу оонньооччубут, физкультура на спорт Саха сирин отличнига. Дорооболорун. Дорооболорун. Күндү волейболу таптыыр көрөөччүлэрбит. Чөбөйө оонньуу буолаары турар Кыталык уонна Сардаҥа диэн командалар. То биһи буоларын курдук олус тэҥ командалар туох да диэн киһи этэрэ эбэрэ суох. Мария Руслана Глухарева көрөбүт. Бу командаларга уратыта диэн бар НВК кубогар биһи Саха сирин биллэр кэрэ аҥардарбыт Саха сирин Россияҕа уонна аан дойдуга ааттаппыт кыргыттар көмө уонна кини бу площадка таххан оонньуохтара. Биһи көрөбүт бастакы худьуону Гаврил Клавдиевич Захаровы. Кини бастакы худьуонун үлэлиэҕэ. Ахсыс нүмерде биһиэхэ подача Клавдия Кондратьева. Мээчигырылла билигин Кыталык команда подачалыыр. Гаврил Захаров свистогун кэтэһэбит. Бардыбыт мээчик көтөн кэлэр доводка рыйдараах буолан биэрдэ. Кыталык көмүскэнэр. Скидка. Лена Фоменко дьэ биир эпизодка үстэ хобуруччу мээчиги таарыйан кыайыы брейковай бу подачаҕа доигровка кыайда биир мээчик аҕалар кыталык биир нулга инники түһэр. Доводка оһох. Ол гынан баран Мичия Калининская олус наадалаах блок площадка оонньоон мээчигин бэйэтин командатыгар подачаны аҕалар. Бу Үчүгэй байтын скидкалаабыт. Иккис пас табыллыбатаҕын таба кытаанах оо дьэли Кыталыктар хатаан доводкалаабатылар. Күүстээх подачаны оҥордо олох. Бу. Онон очкону анараа хамаандаҕа биэрдилэр. Айына Жерготова подачалыыр. Эмиэ бастакы зона быһырга ливер олох үчүгэйдик ылла. Лена Фоменко диагональга блок площадка оонньоон ахсааны тэҥниир икки-иккигэ. Олус бэйэтэ да подачалыыр Лена. Подачаны күүһүрдэн блок арыйынан аллараа баттаан сетка буолла. Үс үс мээчиги бэлэхтээтэ сардаҥаларга. Ол гынан баран билиҥҥи волейболга подача оруола олус күүстээх, ол иһин кыргыттар ити подачаттан атааканы кэтэспэт гына биэрэ сатыыллар. Дьэ да водка баар. Пас барда, күстээх окку буолла. Сардаҥалар атаакаларын кыталыктар хам баттаан сетка ортотугар 11 нүөмэр Алгыстаана Алексеева бэрт мээчиги үс үскэ Прием второй подачи. Прием второй. Ошибка второй подачи буолла. Төрдүс мээчик улахан үлэтэ суох кыталыктарга кэллэ. Подача күүстээх доводка олус үчүгэй атака булуок хымнатан биэрэр. Эмиэ булуок көмөлөстө. Иккис линияттан накат. Оонньуу халҕанар. Страховка баар. Либералар үчүгэйдик оонньууллар. Защитаҕа диэ. Свисток иһилиннэ. Туох диэн буолла? Переход линии. Командная ошибка была. Онюк! Саина, Саина сиэккэ Ортоку линияны вообще киһин утары хамаандаты таха халла. Биэс түөккэ кыталыктар биэрэн сыыһалар элбээн эрэр. Ол түмүгэр Сардаана инники түстэ. Оо, наһаа бэккэ. Аха, Сергей. Анжелика Федорова олус үөрдүк көрөн капитан. Бу хаҥас илиитинэн дии. Наһаа үчүгэйдик скидкалаан кэбистэ. Торопки булуогу. Оо, дьэ, биирэ күүстээх подачалар кэлэрэнэ сэттэ түөккэ буолла. Айрита Бурнашова 17 саастаах биирэ билигин миэстэтин булуоҕа. Оо, подачатын сыыһан кэбистэ. Сана кыталыктарга бэһис мячик Тарсааччылар алҕастарыгар кэллэ. Билигин доводка бар дьэ. Анжела Федорова. Анжела капитан капитан курдук. Үчүгэй күүстээх оккуутунан хамаандатыгар очко аҕалла. Аҕыс бэскэ бол. Бу. Булуоктарата хойутаабыт, ону туһанан Билинньээгэ өһөрөн. Александра Смирных подачалаабыта. Дьэ, брейковый доигровка диэн ааттанар бу ол гынан баран атака тула биэрэн бистилэр. Оонньуу халҕа кыл мүччү гынан баран ливера успейдаабата. Татьяна Фунина опыттаах ливер үлэлиир Сардаан хамаандаҕа. Лаппараaka битти. Алта аҕыска. Ливери миэстэтигэр бар. Скидка оксе! Лена Фоменко защита бэйэтин көрдөрдө. Биһигинин олох күүстээх нападение курдук көрөбүт. Ливера эмиэ миэстэтигэр бар үрдүк мээчик. Иккис линия. Пайп. Скидка. О, утары барагы. Лена Лена Фоменко кэтэһэн туран түргэн эбит ээ. Улахан уҥуохтаах кыска олус түргэн. Опыт бөҕө. Чөй баайта кити. Блоктан кэбистэ. Ахсаанын биир мээчик хаалла. Кыталыктар сардаҥаларга сыстан кэллилэр. Оонньонор мээчик билигин диагональга Оонньуу халҕанар. Кытаанах мээчик оонньууга хаалла. Ого! Чэ. Сиэккэ оттотуттан бэйэтин үлэтин Клавдия Кондратьева оҥордо. Аҕыс аҕаска буолла оннуна. Үһүс зонаттан наһаа үчүгэйдик оккон, очко аҕалла. Сэлээннэһии диэн буолар сахалыы үс оонньооччу көмүс мээчик ылаары туран эрэннэр биэбэлэргэ мээчиктэн ыытан кэбистилэр. Тохсус мээчик кыталыкка подача улаатан наһаа үчүгэй миэстэтигэр диэн ааттыыбыт. Дьэрэ брейковай доигровка диэн буолар бу аата подачаттан очко аутта. Аут кэм 9-9-ка. Баҕарбатах сыыһатын оҥордо Алика Иванова. Лена Фоменко атаакалыыр да атаакалыыр. Оонньуу халҕанаар. Айыынаны наһаа иккитэ хобуручча атаака атааһарбыттарыттан. Оһо, үһүстээн оҕустун. Үһүстээн оҕуста. Оонньуу бара турар. Мээчик олох түспэт. Хамаандалар көмүскэнэргэ да атаака да олус күүскэ оонньуһуллаллар. Көмүс тэннэ. Сиэккэ оттотуттан аут. Анжелика Федорова эми чуть-чуть баттаабата. Арый намыһах буолан биэрдэ быһалаах пада олиһинити. 19-ка кытылык инники Сайынар Пада оо үрдүгүнэн киһи курданан үрдүк мээчики талларааттан өрө көтө табыллыбата 11 уоҥҥа подачаттан мээчик олус сыаналанар билигин Ядоводка баар атаака кэтэһэбит. Ульяна Павлова. Бу хамаанна хамсааһыҥҥа аһаҕас иккис зона аһаҕас хаалбытын туһана. Уон аут. Анжела Анжела чуть 9 метр таһынан бараалла 12 уоҥҥа. Клавдия Кондратьева подачалы. О, кытаанах подача Аиналаах Вивереккен бэйэлэрин Бүөйсэн бистилэр 13 мээчик кыталыктарга эмиэ подачаттан наадалаах. Подачаларын кыталыктар дьэ подачаттан ылаһаллаллар бастакы партияҕа. Ливера миэстэтигэр баар олус үчүгэй атака оһох. Ага. Лена Фоменко Пока төрдүс биирдэ да зонаттан сыыһа үчүгэй илик аа. баайдык. Төрдүс зонаттан сыспат эбит. Булуох хойутаабытын көрөн, бэйэтэ охсор сирэ аһаҕаһын көрөн булуога суох үһүс миэтэрэ дылы батара хаайан бистэ. Ол түгэҥҥэ дьэ Мария Руслановна Доигровка түөттэн паас туруорар кыыс үрдүнэн оҕус диэн хамаанда кэллэ. Олох конкретная задача турарталаам истии Мария Руслановна. Тоборос тунуп кытта хаҕырыйахтарын наада. Олох точкалаан диэмистэ. Связующий оонньооччу уҥуоҕа үрдүгэ ыстанар үрдүгэ булуога намаһаҕын туһанын диэтэ. Ол гынан бастаан прием оҥоруохха наада. Доводканы үчүгэйбээтин биэрдэ. Оо, доводка суох. Команда туолбата, команда 15 уоҥҥа буолла. Хайдара кыталы командата туох стабильно, академично оонньуур Оо, хата бэйэлэрэ биэрдилэр, бэйэлэрин расстановкаларын саҕаратан бистилэр. 11-15-кэ Сардаҥа билигин подача үчүгэйнэ. Айина подачата олус үчүгэй, Жирготова Искуйдуур буолуохтаах. Бу доводкараах паай буолла. Алгыстаана Алексеева двойной блогу икки киһи туруорбутун билиммэккэ. Бу Блок площадка оонньоото 16 мячик трудовой олох мастерство. Дуэль была, де блок оннаттан нападение. Бу кэмҥэ Лена Фоменконы Саргылана Сивцева подачаҕа тастаста да. Ол аата иккиэн да игровщиктар Тон бэйэтин үлэтин оҥорон баран Лена Фоменко таҕыста иннина. Кэннитигэр бу защита көмө буолла. Подача ыараханнык кэллэ. Либеро бэппаатык доводка баар, атааканы бу блокаут. Дарья Апросимова. Төрдүс зонаттан эмиэ үчүгэйбэт оҕуста. Блокаут. Блоктарыйда, блокаутка бараалла. Онон бэлэрэ өссө биир очкону эбиннилэр. Күүстээх подачалаабыт доводка улаханчык ыарахан баатык тиийэр. Пас манна олус үчүгэй. Быһыры блок площадка уопуттаах тохсус онно Онус нүөмэр. Ульяна Павлова уонна Мичия Калининская олус үчүгэй блогуна туруораннар. Кэннитигэр эмиэ Ульянаны подачаҕа тастаһан бу ким таҕыста дии? Саамай-саамай быт. Захарова Кондакова Олеся диэн биһи аатырбыт, кыраҥарбыт Россияҕа уонна интернет симигэр сахалар ааттата сылдьар кыыспыт. Охсор да ыараханны охсо сатаата ээ дии. Александр Смирных рискуйдаан көрдө ол гынан баран аукка мячик көтөн хаалла бу. Мээчиги аһары барбыт. Аһара барбыт. Үрдүк баҕайы. Антыанан ырайта. 18 12. Дедоводка бар. Бу подачаны пастыр кыска тириэттилэр даҕаны сардаҥалар атаакаланылар да мээчик ылаллар. 13 13 мээчигин диагональтан атаакалаан. Мичийе, оны бэйэтэ подачалыы барда. Үчүгэй водоводка. Мээчик оонньонор. Оонньуу халҕанар. Страховка эмиэ үчүгэй. Александра накаттыыр, ол гынан кэннигэр бары бааллар. Икки киһи. Дьэрэ. Пайп. Иккис линияттан. Оонньуу халҕанар. Сүүс. Вторая передача неправильная. Алларааттан көтөҕүүнү хуйалар бүгүн хаста да иһирдилэр. 14 18-ка Сардаҥа дьэчүк дьоонньутун сүйдүн булан эрэр. Мичиэ ханьыыр эбитий? Ровно оонньооччуга биэрэн аокка көтөн иһэр мээчиги төттөрү аҕаллылар. Кинилэр Александра Калитка бараар, Калитка сабыылаах. Эмиэ пайп иккис линияттан атака. Скидка дьэ көмүскэни үөскээтэ. Доигровка кэлэр буолла, үчүгэй баай доигровка буолла. Ого! Бибері бар. Татьяна Афонина олус үчүгэйдик көтөхтө мээчиги. Атаката оқ Александра страховка үлэлиир Аина. Аина Жирготова. Мээчик оонньууга хаалла, диагональтан охсуу, блок. Свисток иһиллибэт Анжела. Биир блокка табан блок ыннатан мээчик хаалла. Сардаҥалар маны батараһайа күүстээх атака суохпун. Страховка эмиэ олус үчүгэй. Дьэрэ. Бара орун тураллы. Мээчик тиийбэтэ Александраҕа. Мээчикпит олох түспэт. Ола! Дарья Абрасимова үчүгэй мээчик олох күүстээх охсуутунан бу уһун да уһун да игровкаҕа 19 мээчик кыталыктарга қалла. Тон икки өттүттэн тэҥ оонньуу га охсор киһи кыайар. Оннук. Эмиэ доводка бар. Ити, оо, наһаа үчүгэйдик блоктаатылар, кыргыттар. Миэстэтигэр уонна коллектив наар иккилии блок. Аха, көрөн эрэ бу. Бу. Үчүгэй баайдык. Иккиэн тахаллар. Саина уонна Дарья. Да, повыше надо вот так. Бу төткө Ага. Төткө повыше. Метрга кыра. Повыше берге, ол блокку беремин. Чай, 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 просто. Давай, давай, давай. Хорошо. Давай, давай, давай. Анжела Федорова капитан капитан курдук Мария Руслановна көмөлөстө. Тын опора болла дикини. Тирэх площадка иһигэр кини муҥутуур тойон. Төрдүс зона уһуннук улаханнык паастаах Группка пааһы үрдэтин диэн буолуола. Дьэрэ өссө иккис группа кэлэр паас үчүгэй Саша биэрэллэр. Саша охсон көрдө блок тохтотто. Эмиэ үчүгэй бай төрдүс доигровка Анжела. Анжела охсо сатаабакка икки зона оонньооччута блокка иһирдьэ киирбитин көрөн 15 мээчиги хаҥас илиитинэн быраҕан Олох тапта Александра Смирных опыттаах волейболистка күүстээх подачалаах арыйды ыарахан буол оо гынан баран бу Айина Ол тухары блок бар да бар. Кыталыктар защиталар олус үчүгэй. Мичийе. Иккис линиятын үчүгэй байтык. Бу оҕуста. 16 мячик атаакалаан кимэн ылла Александра Смирных подачалыыр. Эмиэ ыарахан буолла. Оо, каһаҕа сиэттэ. Ким да итинник доводканы оҕустары диэн аабатлар оҕунан паас оһуойдук таххан Клавдия Кондратьева олох. Аһаҕас сиэккэ кинилэр кыргыттар манна Биирдэ эмитэ түһэллэр маастардар биирдэ эмитэ түбэстилэр даҕаны. Бырастыы гымматтар. Лена Фоменко киирдэ. Өссө атаака күүһүрэн биэрдэ. Сүрбэ биир уон алтаҕа. Соҕотох тахханна просто скидкалаан. Наһаа сиэккэҕэ сиэккэни таарыйдахына эмиэ итиччэ үчүгэй мээчиги биэрэн биһиэхэ сөп буолла дьоно. Оннук ол Сайына Афанасьеваҕа паастаабытын шестерка аһаҕаһын көрөн онно быраҕан истэ. Оонньуу халҕанар. Чөбөтө ылыллар. Тройка виде. Позиционная атака гынан Александра эмиэ блок олус үчүгэй үлэлиир. Ага. Лена Фоменко баар буоллаҕына сиэккэ дүнээ мээчиктэр барыта кыталыкка тиксэллэр сүрбэкки сүрбэ үс уона бу. Үчүгэйбээтик. Инник мээчиги хамсаттахха защита олус ыарахан буолар дии. Кини туора быраҕан Туора быраҕан. Айыынаны Валерия Хастаева Айыынанно киирдэ. Нападениеҕа сүрбэ үс уон алта. Ольга Семенова подачатын таххыбата. Защита оонньуур Ольга Саха сирин вице-мииһэ интернет куйаар саамай кыраһыабай кэрэ аҥарбыт. Олеся Захарова таҕыста Кондакова биир өттүттэн. Подачаҕа Дарья Владимирова. Оттон телевизорны үтүө ити кыргыттары иһэттэн бары билэр Саха сирин аан дойдуга аатырда иһиллэ кыргыттар. Оо, бэрт атака буолла. Семенова Ольга. Арый даҕаны успейдаан хиппэтэ мээчиги. Ольга көмөлөһөн биэрдэ ливері хабан. Фоменко атака кыаҕа суох. Дьэрэ Анжела. Анжелаҕа барыта мээчик кэллэ. Анжела капитан, Анжела оҥоруо диэн буолла, Анжела оҥордо. Уон тохсус мээчик албыннаан ылла, скидкалаан. Булуук үрдүнэн кыдьык иккини нитер эллэхэ улахан үрдүк булуок турар ди. Лена уонна ким Саха сиригэр үрдүк ыстаныылаах кыргытта. Клавдия Кондакова олон батара хаайан истэ. Кондратьева. Кондратьева, Клавдия Кондратьева. Бу наһаа үчүгэй. Үһүс зонаттан. Анна Ити метр диэни Амосова наһаа үчүгэй мээчиги миэстэтигэр аҕалан биэрдэ диэн. Ровно лиитигэр. Ровно лиитигэр. Биир эрэ сыыһа бу партия хаалла сардаҥаларга Үчүгэй ба мээчик кэллэ, ортотуттан атаака. Уонна площадка Анжела мээчигин кыайа сатар. Эх, ким? 11 номер. Валерия Хастаева. Валерия молодец. Блок, блок аут. Клавдия Кондратьева. Бастакы партияны сүрбэ биэс сүрбэнэн кыталыктарга кыайыыны аҕалла. Дьэ, билин ол гынан баран Мария Руслановна Глухарева бэйэтин кыргыттарыгар бэҕэһээ бу күннэрдэ оонньууларга сөптөөх хайысханы киллэрэр этэ. Билигин расстановка арааһата маан Таинаны олордубута. Тайгровкаҕа билигин центр үс биир метр бэккэ оонньууллар. Биир туокка ити сиэккэ кытыыларыгар охсуулара таххыбат. Наар иккилии блокка иҥнэ турар. Онно оромно түбэһэн. Онон сибээстээн биһи кыталыктар блоктары үчүгэй буолар буолар. Кэлэр уһун буоланнар үчүгэй бэйэтэ блокка таххаллар, ону паас иннэ арыычча уһуннук киэн соҕустук барара буолла. Уларыты таста. Остановкаларын. Сразу уларыты. Любой, а ты бен, в основном меха бен. Билигин ити былдьастыгыт барар киниэхэ удобно этэ. Кэллигинэ хата пастарым. Илья машина быдьаһама. Кини уже мээчиги көрөммөн турар. Төккөннен этэ вот таһарга. Төккөннен этэ. Блокпут ким шөй баты үлэлиирэ. Оролор каттара Максим Николаевич тылын иһиттигит. Ким биир тренер итинник кыра диандры көрөр була. Сороҕор диэтэ гынан биир көрөр битэ булу булу барын тохтотто. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерацията Сүрүн спонсор Айрон экипировочнай киин өйөбүлүнэн НВК Кубога. Күндү көрөөччүлэр, оттон формабыт маннык диэн буоллахха биһи быһааран биэриэхпитин сөп. Бу Саха иһитиннэрэр компания үс көрүҥ көрүҥү туһанар эбит. Маҥан, хара уонна бу араҥас буолла дии. Араҥас сахалыы өттө араҥас көрүҥэ. Ол иһин бары хамаандалар бары оннук формалаахтар. Бу форманы Айрон диэн спорт экипировкатын бэлэмниир тэрилтэ спонсордаах биһиэхэ биэрбитэ. Эбит скидканан кыталыктар бастакы мээчиги Лена Фоменко. Икки булуу көрөн охсо сатаабата. Бэйэтэ подачалыыр. Үстээх баай подача кэллэ. Айыны онус нүөмэр Месье Калинская приемҥа олус защита күүскэ оонньооччу дьэ кини онноҕор сыыста диэххэ. Икки нул Палашевтан очко Тэйиччи баайыттан хамсыыр мээчик биэрэр буолуо. Сеточный. Анжела. Сардаҥалар кыталыктар кэтэспэтэх өттүлэриттэн Анжела сетка тутар үһүс үһүс зона барахта жоло. Бу биир метр. Кине булук успедан Үс бииргэ. Сетка баран түстэ да. Анна Мосова подачалыы, капитан. Уонна Тохама Сиэмэн мээчигэ аҕалан тириэрдэн биэрээччи сүүрүүччү оонньооччу. Блок таарыйда. Лена илиитин тоһуйан биэрдэ. Накат боростуой ол дьэ ас үчүгэй булан диагональ аһаҕас буолла бэттээхэй айатаака. Саина Афанасьева икки зонаттан үчүгэй баайдык оҕуста. Бу. Бу. Булуох хойутаабытын көрөн саҕаратан аһаҕас сири булан. Түөрт бииргэ холку соҕустук кыталыктар инники түстүлэр. Доводка баар охсуу наар. Блок Биибэрэ үчүгэй баайдык тириэрдэн биэрдэ, оонньуу салҕанар. Ага. Дьэ, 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 көмүскэннилэр. Каталогтар өссө Ыарахан мээчик кимиэхтэрин олох ыарахан мээчиги көтөҕөн Лена Фоменко защита эмиэ. Булу свисток, о, нападение, сетка. Төрдүс. Түөттэ таарыйбыттар. Икки түөккэ. Александра Смирных подачаларда. Бу расстановкаҕа сардаҥалар инникер, иннигэр үс нападениелаах оонньуур буолуохтаахтар. Оо, прием. Миэстэтигэр баар гынан баран мячик площадка тас өттүгэр баран хаалла 5-2-гэ кыталык туһатыгар. Уонна Алгыстаан Алексеева ханааччытын көрдүбүт. Аха. Блок. Бастакы уонна ахсыс нүөмэр. Сардаҥалары хамсатымаары гыннылар ээ булуогуна. Бу. Ити. Кыргыттар олох стабильно бааллар. Виктория Лугинова. Аут. Иванова таҕыста. Алика Иванова таҕыста. Бодер волейболиста. Защитаҕа приемҥа көмө. Аанда уотка үчүгэй баатык. Айына Жирготова приемнаата эмиэ охсу. Скидка. Мячик свисток буолла. Туох тем буолла? Таарыйдылар. Мостонну таарыйда Мостонну эрдэ булла дии. Мячик таарыйын бистэ. Дьэрэ сардаҥа түт мячиги. Түөрт алта Айына Жерготова. Подачалыыр. Айына подачалыыр кэмигэр дьэ сардаҥалар чугаһаан кэлэллэр. Сырыы аайы Площадка диагональтан олох выверенный диэн нуччалыы тупсаран биэриэххэ. Кистэтин олох ровно. Ровно. Сэттис метр түһэрбит. Киһи ылбат мээчик ити. Бытаан да буоллар миэстэтигэр ырааҕырар. Аҕыс түөккэ буолла. Подачаттан кыталыктар өссө очко эбинэн биэрдилэр. Дарья Просимова подачатын сардаҥалар. Октана. Дьэрэ таһаар Айына Утарсааччыларга босхо биэрдэ. Атааката суох. Анжела Булуккэҥнэр. Өссө уһун передача скидка. Свисток истэбит. Сардаҥалар оонньуу иһиллэннэр хамаандан туора хамсаныыны оҥордулар. Сиэккэ таарыйбыт буолуохтарын сөп. Биэс аҕыска. Сиэккэни түһэн иһэн сиэккэни кыталыктар таарыйбыттар эбит. Скидка Сардаҥ көмүс Дьэрээн Свисток иһиллибэт. Скидка эмиэ. Оо, барыта скидка. Оо. Ливерник, оо, дьэ, хамаанда Анжи Айына Жиргото чуть успейдаабата дьэ. Защитаҕа тоҕус биэскэ. Лаппа һырдыктаах икки подача иккитэ сыһар бырааптаах Кыталы хамаандата инники түһэр уонна Саина подачалыыр аут. Алта тоҕуска. Олох тохсус миэтэргэ таба сатаата. Инники иһэр буоланнар кыргыттар подачаларын күүскэ биэрэ сатыыллар, төннүбэт гына. Довод Коһуовай оонньуу халҕанар. Да сиэккэ үрдүтүгэр мээчик олох кыталыктар хаһайкалаан эрэллэр де. Лена Фоменко. Да? Көрүөхпүт эрэ. Лена Лена. Ити. Наһаа чөйдө булуктаатын. Таххан иһэр мээчиги. 16-ға буолла. Доводка меры ыраах. Александра атаакалыыр. Кыталыктар көмүскэннилэр. Атааката Александра миэмэсити оттотугар Анжела сорон кыайда, кыайда, кыайда. Оттон бу манна связь пастыр кыыс Александра бэлэми уһуоҕун көрөн Анжела үрдүк да пааһы биэрбитин Анжела киниэхэ оттон кини охсуута буолбатах ханаман кыайда тимэс. Оннук. Сэттис Уудум кыталыктарга кырдьык этэргэ дылы үчүгэй да уотка баар буолла нападениелара Олох сыспаттар. Олох сыспаттар. 11 мээчиги батыр. Ити Лена. Лена. Иккис зонаттан. Замена буолла. Лена Фоменко оннугар. Саргылана Сивцева. То бу маан бастакы партия эмиэ көрбүт заменабыт. Саргылана подачата үчүгэй уоннаттан защитаҕа кэннитигэр сымса түргэн. Эмиэ эдэр кэскиллээх волейболистка. Саша охсор. Саҕарытар гынан ити өссө биир Дарья булуук үрдүнэн 12 мээчиги кимэн кииригэ Кыталыктарга аҕалла бу. Онору күчөйдө хоҕустар. Биир булуга хаҕаратан Полини көһөрөр. 12 мээчик. Өссө күүстээх бада. Либер онноор ырыкатты. Аха. Айна Жирготова, опыттаах Айна Жирготова ыарахан үрдүк мээчиги миэстэтин булларда. Муостаҕа дылы. Ахсыс мээчиги сардаҥа аҕалла. 82. Игоря көмүс скидка. Боростой накааппылла кими таһаарар эбити түөт дегровка түөт бу көрдүн үһүс нүөмэрдээх Саргылана Сивцева сыллан туран мээчик ылла ол гынан баран сардаҥалар атаакаларыгар блок аут оонньооннор тохсус мээчик ылла. Эмиэ сыста түстүлэр. Александра Смирных. Смирныга. Аллахай көрөр эбит, блок тэйиччитин көрөн. Ити киниэхэ үчүгэй бэйэтэ уһун байтын биэрдэхтэринэ кыыс оххоро. Охсоро. Анжела бада эху. Аха, Анжела. Федорова. Федорова. Площадка көһөрөн биэрдэ, 13 мээчик эмиэ нападениеан дылы. Бу. Дарья олох ити бэйэтин оонньуута битти. Оннук эбит наар Полини сай. Полини көһөрөн сай. Охсор. Ол охсуулара наар астаах диэн мээчиги кыайар. Кыталык. Дьэ, доводка мираах баатын киһи. Оонньонор мээчик. Троска сайдана. 14 буоллар булу да. 14 тоҕуска. Тон хартыына мааҥы курдук буолан таҕыста эмиэ биэс комфортно лаппа хардыктаах кыталык кыайан иһэр. Сардаҥаларгыт Дьэ, дьэ атааката буллунна да мээчик кэллэ 10-10 түөккэ. Александра Смирных биир булуогу кыайда. Кыталыктар олох отчаянно көмүскэнэллэр дии. Сылла иһэллэн, сүүрэ иһэллэн, охтон түһэн. Илиилэринэн, атахтарынан. Барытынан. Доводка мираах баайы тэйиччи охсуу Блоктан ити эмиэ сатабыл ити блок баарын көрөн үчүгэй баайтык Долгунан бай ити көмүскэни кэйэн туһамматылар сардаҥаларга очко. Мээчик аукка барда. Таарыйым испит буоллаҕына. Э, таарыйбыт да би. Кыталык уон бэһи араммыт эбит диэ кырдьык биһи манна көстүбэккэ хаалбыт эбит. Доводка олус үчүгэй. Блок, буоларын курдук блок. Сайына, онно Кондратьева Клавдия. Клавдия диэ, Клавдия. Бу. Бу. Блоктар олох стабильный. 16 уоҥҥа. Дьэ, бу манна Мария Руслановаттан Саха сирин үтүөлээх тренериттэн Саха сирин волейболугар кыргыттар волейболларыгар олус элбэх үтүөлээх тренериттэн кэтэһэбит. Кыргыттары үчүгэй скидка Ульяна Павлова булуок нөҥүө барахта. Дьэ, то итиччи үрдүк булуога охсума диэтилэр быһылаах. Атын бэйэтин даҕаны көрдөҕүн. Оннук баа буолла дии. Көрөн. Айына Жирго манна ситэр тиэхтэрин сөп боростанукка атааканы туттахтарына. Диагональтан бэһис зонаҕа иккистэн биэскэ көһөрөн бу. Булуок арый да биэбитигэр булбатах эбит. Саргылаана Сивцеваны туар Лена киирдэ Фоменко. Атака. Дьэ да уокка кэллэ. Наһаа Айына месте Александра ылбыт эбит. Ульяна Павлова. Кэннинэн Сыһын кэбистэ. 18 11 Хэттэ мээчик кыдьык маннык оонньууга. Бу. Александра Смирных арыйдааны оҕустара хатаан иллэ хатаата быһыла. Быһырыга тарсааччыларга биэрдэ. Дьэрэ, Сардаҥала билигин атаака тэрийиэхтээхтэр. Блок көмөтүнэн Сардаҥа көмүскэһэр уонна накат Александра миэстэтигэр баар Смирных. Пас, пас, пас. Наһаа сиэккэ барда. Ыраахтаабараалла. 10 ахсыс мяч, 19 мячик кыталыкка кэллэ. Ол кэмҥэ Мария Руслановна истэбит. Спокойно. Давай, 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 давай. Человек рабочий. Сардаҥа хамаандаҕыттан атаака хуоҕа көстүбүтүн булуокка наһаа иннирин Мария Руслановна таба көрөн сетка ортотуттан оонньоон атаакалаан. Зонаҕа үлэлээн диэтэ дии. Булуога хайытын диэтэ. Дарья подачата олус үчүгэй эбит. Доводка баар, Айыны бэппаатык аҕалоогунама сиэккэ кытытыан барды, мээчик эмиэ атаакам. Саша үчүгэй оттотулар биэрдилэр ээ. Оо, арыы үрдүк буолан охсубакка хаалла, ону блоктаан бистилэр эмиэ. Икки блок эмиэ баар этэ. Сүрбэ 11-гэ икки блок бу. Кыргыттар блокка үчүгэй баайтык үлэлииллэр. Тэбис тэҥнэр дии онно. Үрдүктэрэ. Сүрбэ 11-гэ эмиэ оо дьэ хата хайаан диэбит курдук кыталыктар сыыһан бистилэр, сардаҥаларга шанс. Месье Калининская бу күүстээх олох күөгэр күнүгэр сылдьар волейболистка. Өссө Олеся Замена Захарова буолла. таҕыста. Кондакова Захарова. Лена Фоменко охтуутун Павлова Ульяна хатан ылбата. Көрдүн, сиэккэ үрдүттэн олох Ити. Российскай уровеньҥа туох түөттэн үскэ батараайааччылар дии биир метр ынырыктык эрийдэ мээчиги киистэтинэн. Ольга Семенова подачатын көрөбүт. Уонаһа үчүгэйдик подачалаата. Мяч үрдүк мээчик. Анжела дьыалатын оҥорор. Анжела ыспат. Оҕотох булуокка таххан. Булан көрөр. 13 101 дьабалыһынньа ыарахан икки нул буолуох кутталланар. Хайдара кыталыктар түргэнник хамсыыллар дии. За счет этого кыайан иһэр курдуктар. Наһаа бастакы Лена Фоменко бастакы сыһатын көрдүбүт. Счет ону итэҕэрдэ туран эрэ. 14 сүрбэ бииргэ. Ливера страховка киирбит ээ лаха. Киирэр. Оонньууну таба лаха таба ааҕар эбит. Оо, аны охсуһуу буолла. Илиитин өлөрдө бу дьэ балаһыанньаны бу уларытыан сөп. Анна Амосова бу кыталыктарга олох тутаах оонньооччу. Тарбаҕын өлөрөн истэҕинэ кытаат кытаанах балаһыанньа буолар. Кэлэр нападение билимминихтэр. Тэйиччи мээчиги уверенно просто таһаран хотя бы блоком тутук. Таһарым диһанан Да, конечно. Но тэйиччи баайгы. Ярахан мал хайбат. Максим Николаевич саамай охсор кыыһын өссө настройкалаан биэрдэ, эбэн биэрдэ. Ыраах ыарахан мээчиктэри Боростуойдук таһаар диэтэ. Оте кинилэр аата тугу Лена ким кими да Аннаҕа иккис атака оонньоо тоҕо тимээши былдьастын диэн үргүллү хэмэлээтэ быһылаах уонна. Ульяна подачалыыр Павлова. Үчүгэй водоводка, үчүгэй боохсу. Клавдия Кондратьева бэйэтин диагональга бэйэтин үлэтин олус кырыһыбайдык уонна олус күүстээхтик толордо бу икки булугу билиммэккэ төрдүс метргэ түһэрбитти. Бэйэтэ же подачалыыр. Уонна сразу линияттан сүрбэ үс мээчиги кыталыктарга аҕалар. 105 Катастрофа буолаары гынна сардаҥаларга. Клавдия иккис подачатын көрөбүт. Эмиэ ыарахан, эмиэ атака того. Дьэрэ, Саша охсор, кыталыктар көмүскэнэллэр. Үһүс барда дии. Кэллэ. Анжела. Аут. Кыталыктар сыһар бырааптара буолнай. Аҕыста ыһыахтарын сөп. Ол кэмҥэ сардаҥалар иккитэрэ сыһар бырааптара хаалла. Күштээх подача атака ол гынан баар. Булуо кымнатта. Анжела ахсыс метрэ бэһис зона аһаҕаһыттан. Көрүөххэ эрэ ким охсубутун. Аха, Анжела. Ото пааһы ким оҥордо? Пааһы буоллаҕына Захарова Кондратьева оҥордо. Олеся наһаа үчүгэй паастаата дии. Но. Блок кэннигэр икки зонаҕа көмүскэл таххыбата. Сетбол. Сардаҥалар сыһар бырааптара быһыллынна. Биир мячик хаалла. Лена Фоменко подачалыыр. Уонна олус күүстээх подача кэллэ. Кэнниттэн накат балаһыанньа сетка кытыыттан охсуу, көмүскэл олус үчүгэй, тэйиччи накат боростой. Сетка ортотугар сардаҥалар туохтара блоктара дьөлөлөөтө. Не поздно ли диэххэ. Анжела. Бу Сашалыын үчүгэй бэйэтэ тахсыбыттар. Тэбистэҥҥэ Өссө биир алтата сыар быраап сэттэттэн алтаны хааллардылар. Паас үчүгэй. Оонньуу халҕанар. Дьэрэ көрөбүт кими та Александрын оҕустарар. Коля олох Саша түөттэн түөккэ үс метреттен үс метрэ охсон бэстэрэ сыһар быраап аҕыстан биэһин хааллардылар. Чугаһаттылар. Анжела төрдүстээн подачалыыр. Уонна подачаттан үс төт сыһар аҕыстан аҥарын кыйдылар ээ. Хөп буолуо диэтэ Максим Николаевич уонна арыы хойут туһугуннулар дии санаа. Блоктара табыллан, ханаалара көтөҕүллэн уже үс мээчиктэрин тохтоттулар. Аҕыс матч сет буолтан төрдүн ыллылар аҥарын. Че, берем руками. Ага, давайте, давайте, давайте. Собрались, собрались. Маны оҥорботохторуна тренердэр улаханнык хомотоллор ба. Оннук булла дьэ үрбэт өккө биир. Анжелан подача толус үчүгэй. Билигин тутуоҕа подача. Кининэн ырык күстээхтик бар. Күстээх. Нападениета даҕаны, подачата даҕаны. Сайына өссө таххан биэрдэ приемҥа. Анжелаттан толлору биллэр эбит. То перерыв кэнтэн хамыллан иккистээн өссө подачалыыр ыарахан ди. Буолааччы. Буолааччы сыыһан кэбиһиэххэ дьэ сүүс көһүллүннэ аҕыс секунда барда. Ити. Ити Ровно. Тон туохтас улахан өссө биир партия бүттэ. Бүттэ икки нулга сардаҥалар олох сыһар бырааттара быһылынна абсолютно. Маны хайата да кыайыахха наада. Иккис партия хүрбэ сүүрбэҕэ бүттэ. Балар хатыахтара они же опытные, Наһаа. Истэйин, Нападение хуох мяч кэлбэт доводка хуох. Покажите, как надо играть в волейбол. Настройка баран Қайта биһи биир күннэн волейбол тумнам истите. Жестко догоняем же вообще. Конкретно мы просто догоняем. Мы просто в самом начале отпускаем вот эти И догоняем. И потом вот эти вот эту разницу. Опыттаах волейболу өйдүүр кыргыттар ханна туох баарын сразу баһаран бистилэр. Бастаан ытыман дед. Онтон кыталыктар буоллаҕына иэх беримэн диэтилэр дии. 3-0 кыайыахха диэби курдук. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Саха Республикатын волейболга федерацията Сүрүн спонсор Айрон экипировочнай киин өйөбүлүнэн НВК Кубога Клавдия Кондратьева подачалары бэлэмнэнэр. Үһүс партия аҕаланна. Айына эмиэ булуоккаҥнан хаалла. 11 нүөмэр. Чужой мяч диэтилэр. Төһө тыгыы браулар минек Пастаары гыммытын ылан булуоктаан Хам баттаан бистэ диэти. Ааспытын кэн помеха диэн буолар да ниччалы. Айына Аукка, это ты мячики кыайаары. Бииргэ Лена Фоменко подачалыы барда. Лена подачалаабытын кэннэр Саргылаана киллэрэллэрэ улуу. Дьэ, расстановка олоруйбут курдук. Ут. Лена подачата тахсыбата. 2-1 Сардаҥа. Ульяна Павлова подача барда. Подача көтөн кэллэ үчүгэй баайытык. Атака хоо дьэ манна школалар балаһыанньа үөскээтэ. Александр атаакалыыр булуокка миэҥнэр. Өссө төгүл оттотугар скидка. Сардаҥа үс бииргэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ икки партия манныгы көрө иликпит. Партия аатыгар Сардаҥа инники таххар. Дарьяҕа пас кэнниттэн ыарахан баайы мээчик кэлбитин сиэккэ нөҥүө кыайан бырахпата, атаарбата. Раз... Өссө кэллэ, үчүгэй баайда уотка үрдүк мээчик охсуу. Аут. Аут диэтилэр дии. Дарья кистээн мээчиги тириэрдибиттэрин быһырыга күүскэ охсон, аһара күүскэ охсон бистэ. Бу, булуок үрдүнэн нөҥүө. Түөрт бииргэ. Дьэ, хачыал хаалынаары гынна. Төрдүһүн подачалаата. Атака хуу боростуой накат буолла. Кыталыктар охсо тураллар. Сардаҥа атааката биэ ок скидка табыллыбата сетка көмөлөстө аукка барда. Сардаҥалар сыһан бистилэр ол түгэнигэр кыталык иккис мээчигин ылар. Билигин замена көрөрбүт буолуо. Замена оҥоһуллубута. Амосова Анна подачалаата. Эмиэ атааката суох буолла. Дьэ билигин Наһаа сетка үөрэннэр. Дьэ көмүскэннилэр үөһэ подача. Блок бар да бар. Лена оонньуур, көмүскэнэр. Саргылаана бэһис зона защитник баран хаалбытын онно көрөн илиитинэн. Үс түөккэ оонньуу тэҥнэһэ оҕуста. Анна подача, иккис подачата. Эмиэ да вот үчүгэй бадьа оо. Оонньуу халҕанар. Сардаана дьыгар олох атааката тахха илик. Сетка хомуслар. Түөт түөккэ. Икки зонаттан. Валерия таҕыста Хастаева 11 нүөмэрдээх Анна Амосова төрдүс подачата барар. Дьэ билигин мээчик Саша эмиэ охсубут охсор балаһыанньата суох аакка барда. Прием арыйда иккис пас ити ыарахан туохха наар сиэккэ кытыытыгар ыраах баайа. Саша бүгүн оккуута табыллыбата. Дьэрэ, үрдүк мээчик. Дарья биир булуокка блок аут оонньоон алтыс мээчигин. Биир түөккэ тураннар алта түөт буолла. Кэлэн ситэн баран бардылар. Дарья уже бэсиһин подачалыыр. Анна. Э, Анна. Саша уверенный хоппай прием, атака хоох. О, дьол. Мээчик оонньонор. Саднаҕа эмиэ атааката боростуой мээчик ыытар оттотугар сетка охсуу уонна блок площадка. Сэттэ түөрт буолла. Паровоз холбоммутун курдук. Алгыстаана. Үһүс зонаттан Бииртэ аҕалаан манна сэттис алтыһын подачалыыр. Анна Мосова. Подачалар улус күштээх. Дьэ, дьэ, быһыры доводка бар Александр охсор уонна кыайар. Вот. Атаак билиэттилэр бүттэ. Биэс сэттэҕэ буолла ол гынан ман дьэһэттэ мээчиги сүтэрэр психологически кытаанах охсуну булар. Только расстановкатан бардахтара дии. 11 номер Валерия Хастаева подачалыыр. Кэллэ. Ыараханнык да буоллар оттотугар блок оонньоотун дьэ били ханна Александра скидка Хара буолла да? Блок команднай сыыһын оҥордулар, кыталыктар сетканы таарыйда. Ити көрөҕүт? Ай, сөп. Алгыстааны сетканы блоктуу сылдьан. Таарыйан Алта эттэҕэ буолла. Валерия билин тэҥниир дуо? Ок, да мне доводка үчүгэй. Кэлиэн сөп. Кэллэ, кэллэ. Дьэ, кыталыктар өссө биирдэ атаакалыахтарын кистээн биэрдэ, ол гынан баран Сардана көмүс Сардаҥа көмүскэнэр Айыына ата блок сымнатан биэрдэ атаакатын. Дьэ, онно хамыллан үчүгэй Оо! Алгыстаана Алексеева күтүллүбэтэх өттүттэн блоктаан нөҥүө быраҕан бистэ уонна ахсыс мээчик аҕалла бу. Түһэн баран. Оны бэйэтэ подачалыы барда. Бэйэтэ подачалыы били. Нашей доводка Александра Булокка атааката ох буолла. Дьэ билигин кыталык сарданалар айыллар. Опыттаах Александра Смирных блок аут оонньоон эрэр. Скидкатын дьэ. Өпкө гынна Эттис мээчи кыайда бэйэтэ Оо. Саина Афанасьева икки зонатын күүстээх хоккууна бэйэтигэр очко аҕалла. Саина этэргэ дылы ханнык баара мяч охсор. Сыыстан да охсо турар. Молодец, качество уонна линия көһөрөн наадалаах мячиктарын ылар 9-7-ҕэ. Доводка мираах баҕайы үрдүк мячик. Блок. Эмиэ блок диэххэ. Икки стабильный блок. 17-ҕэ буолла бу. О, маннык кырдьык ааһар уустук. Клавдия Уонна Лена Кондратьева уонна Лена Фоменко. О! Лена кытахха тапта. Талхас оннук таккааччы. Күстээх паайа подача буллаҕына Кырдьык эйгэ буолла дии. Кулгаах тостон сөп. Аҕыс уоҥҥа. О, утары эмиэ. Это закон волейбола, закон подлости диэн курдук. Подарок на подарок. Ошибка на ошибку. Зеркальное отражение. Инник хайдара буолар дии. Психология буолар дии. Саина подачалыы билигин. Э, Виктория Лугинова подача. Эмиэ блок тохтотто. Александра Накат боростуой. Кыталыктарга шанс сетка ортотугар блок защита олус үчүгэй. Оонньуу халҕанар. Кэллэ кэллэ. Кыраһыабай доигровка буолла. Оонньуу халҕанар. Дьэ уонна Лена Фоменко. Олох сыыспат дии. Чөбәйтэ Анна Амосова чөбәйтэн туруорутунан ити. Результат тыйымнай. Очко кэллэ. Иккиэннэригэр биэриэххэ, баал биэриэххэ сөп диэбит. Сайын иккис подачата 12 аҕыска. Александра Доводка тэмиэр тиийбэтэ атака защита Ульяна бар. Павлова үчүгэйдик оҕуста. Скидка манна дьэ билигин Айына эмиэ икки ардытыгар пас бараалла. Аха. Эмиэ Лена Лена Фоменко. Фоменко. Дьэ бэл Ленаны булуохтаан эрэ тохтотуохха сөп быһалаах. Охсута лус үчүгэй. Отон тахаллар дьэ бу. Хойутаан таҕыста. Биирдэрэ хойутаан. Отон охсо турар киһини кэтиэххэ бу. 13 аҕыска. Кыргыттар быдьаһан бэстилэр. Пай фанньаммата тэйэн 14 аҕыска тайм-аут буолуон наада. Явно. Перерыв. Мария Руслановна иһиттэ оонньооччуларын ылыан баҕарбатах эбит курдук. Аахабай. Фоменконы утары тактика. Бүгүн сардаҥалар биир-икки мээчик күүстээх мээчик охсон ыллахтарына дьэ оонньуу хаҕыланыа. Кыталыктар өссө тэйэн биэрдэхтэринэ илии даҕаны умса түһүөн сөп, охсор да мээчиги охсумуон сөп. Сайына Афанасьева Үһүс подачалыыр. подачалыыр. Оо! Улахан подача бүттэ. Ньиэрбэйте олус үчүгэй эбит Сайына. 15 мээчиги бастакы охсуутунан мээчиги оонньуу киллэриитинэн аҕалла. Төрдүһүн подачалыыр. Оо, кот! Аны туруоһу табар, ол гынан баран мээчик утарсааччыларга түөрт түһэр, 16 кыайыыта. Кыайыы мээчигин кыталыктарга аҕалла. Сайына Афанасьева. Эдэркэ. Фортуна диэн барда. Везет сильнейшим. Эмиэ атааката суох буолуу, ол гынан баран. Чөбайта калбыннаата дии. Хаҥас илиитинэн походу мээчик олох сиэккэннэ быраҕан түстэ. Уҥа хэттэ аҕыска. Аны площадка. 18. Кинилэри арылла хаалбытын көрдүм ыһылах сайына. Волейболга маннык счету армянский счет диэн ааттааччылар 10 очконан кыайан иһэр буоллаххына. Дьэ атааката оһох буолуу буолла. Билигин кыталыктар холку оһоҕустар уонна өссө сиэккэ үрдүтүө скидка Александра доводкалыыр уонна дьэ биир охсуу сразу мячик кыайыы мячига 9 аҕыска Ульяна Павлова күүстээх хоккуутунан камбэк кэтэһэбит сардаҥалаттан по линии олох батараһаан истэ Өссө биир охсууну таҕыстаҕына оонньуу ытырҕайыа. Доводка олус үчүгэй, ливер аут ыллылар. Ливерини олох бары мээчи бартын көтө. То болла? Коллектив сардаҥалар сиэккэни таарыйдылар. Он тохсус мээчик кыталыктарга кэллэ. Клавдия Кондратьеваны биһиэхэ буоллаҕына Кондакова, Захарова, Олеся защита таххар дуу? Заменаҕа киирдэ. Защита киирдэ буола. Подача буолуо да. Дьэрэ? Икки зона киирдэ. Болуокка киллэрбиккин. Аут. Лена. Чуть-чуть. Өссө кыраһыабай оонньууну көрдөрөөрү аһара хаҕартан бистэ онус мээчик Аутка барааллар. Бастакы охсуута, онтон быккис охсуутугар олох көрөн туран чуть-чуть диэххэ. Площадка каталыктар сүрбэс мээчиктэрин диагональтан Саргылана Сивцева киирдэ. Бу Бу Кыталык уонна Сардаҥа оонньуутугар бу сырыы аайы маннык замена оҥоһуллар. Тоҕо диэтэргин Саргылаана подачата уонна защитаҕа олус үчүгэйдик оонньуур. Уонна тон кими Ленаны хынньаталлар быһалаах. Оннук бу. Бэлэм мээчигэ муостаҕа дылы. Алексеева подарогы ылан. Кыталыктар олох туох баар, туох сатанарын барытын көрдөрдүлэр бу оонньууга. Олус үчүгэй блок, олус үчүгэй лидера защитаҕа дии. Охсуу Лена уонна бары охсооччулара бары. Особенно Лена Фоменко охсуута уонна Алгыстана, Ольга Семенова охсуулара барын таххар. Ольга Семенова киирдэ. Инники линияҕа. Саргылана подачалыыр өссө төгүл. Уонна дьэ бэйэтин командатыгар доигровка аҕалар. Онтуга Александра Аксор защита эмиэ көтөхтө мээчиги бар-бар Дедоводка бар аут Ольга Семенова Арый намыһах буолан биэрдэ мээчик. Мээчигин аукка хомусте. Ото билигин кинилэр төһө баҕарар, хайдах баҕарар талбыттарынан оонньуур кыахтаахтар. Аһара эрэ барымахтарын наада. Бу кытал хамаандаҕа либерин наһаа үчүгэйдик оонньуур. Александра атааката. Ити иккитэ оҕустулар, иккитэ кыайдылар. Оҕустахтарына ылаллар ээ, очко үчүгэйбэйдик. Манна күүстээх подача наада. Били кыталыктар боростуой оҕустук ыыталлара буоллар охсуу таккыата буолла. Водка баар буолла этэ, паста буллуо, комбинация оонньонуо. О, дьэ. Эмиэ хойутаан уһугуннулар дуу диэхпит дуу. Үһүс парт, иккис партия маннык счеттан аҕыстан төрдүн ылбыттара. Чугаһаппыттара. Аха. Билигин болу үрдэ биир эрэ болла. Сыһар бырааттар элбэх. Сырыы айын түөттүү таллахтарына. О, неблагородное дело диэххэ. Сыһан кэбистэ. Сүрбэкки уон үс уонна Анна Аммосова бу кытаанах подача. Свисток тыаһата. Подача планерын аһа үчүгэй олох. Биһи бу экраҥҥа үчүгэйдик көстүбэт гынан баран туох ити подача лэхэ хамсыыр. Үөһэ аллара ону туора маара. Амосова Анна подача таҕыстаҕына өр баҕайы турар дии. Кинилэр ити подача олох кыан барыйба. Бу Ити. Быстаҥ түһэн хаалла дии. Үс метрэҕэ. Ото көрдө дии иннитиэр бары тэйэ албыстар диэн. Но. Онон өйдөөх баайытык иннити подачалаабыта. Матчбол. 12-те сыһар бырааптаахтар. Кыталыктар. Дьэрэ. Дьэрэ пас бар. Атака уонна сразу Блок аут. Сүрдэ 5 13-кэ 3-0-га Кыталык команда кыайыы. Максим Николаевич командата атаакаҕа даҕаны, защитаҕа даҕаны Блокка даҕаны. Уонна подачалар да ыспатылар дии. Оннук үчүгэйдик слаженно Наһаа үчүгэй. үлэлээтилэр. Молодецтар. Уонна алтыан наһаа үчүгэйдик хамсыыллар. Кинилэргэ Олеся Захарова Кондакова бэккэ оонньоото. Үчүгэй баайдык. Кыталыктарга буолла Семенова Ольга эмиэ наһаа үчүгэйдик киирэн оонньоото. Бу вице-министрбыт маннык волейболлууллара үчүгэй баайы. Улаата уруун дьарыктаммыт кыргыттар буолла дии. Спортан тахамыт кыргыттар буолла дии. А то уонна туох диэбэ күүстээх волейболисткаларбыт холобура биэс да буоланнар холобура кинилэри. Балаһыанньа быһыытынан ыҥырыллыбыт волейболисткалар түөттэ биэсэ такыһаатар. Ол кэмҥэ дьоллох илэ бэлорун тарданна кинилэргэ үчүгэй мээчик биэрэ сатыыллар. Подача күүстээх буоллаҕына харыстаан биэлэр лаһатыллар. Бу оромна Олесяны көндөр, Ольганы көндөрөллөр Семенова, ага, Лена Фоменко бу оонньууга наһаа үчүгэйдик оонньоон эмиэ наһаа үчүгэйдик көрдөрдүлэр. Клавдия Кондратьева бу хаамыы күүстээх оонньооччулар Кыталык командатыгар. Дьэ күндү көрөөччүлэр улаханнык махтанабыт бу бэйэҕит да дуоһуйулбут буолуохтааххыт. Уонна өссө волейболу телевизорынан НВК передачаларын кэтээн көрүн. Аныгыскы көрсүөххэ дылы. Махтал. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа. Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерацията. Сүрүн спонсор Айрон экипировочнай киин өйөбүлүнэн. НВК Кубога. Отут хаамыы күүстээх спортсменнарга буттара. Оны жеребьевка быйытын отто бэйэм хамаанным олоҕо шүйдүк оонньоотубут, өйдөһөн хайаан бэйэбит кыракси кырыппыт диэн бэйэһэ дьарыктаммыппыт тэҥҥэ свободный буолан тиэмит. Тонно бүгүн бэйэбит оонньуубут баран өйдөһөн хайаан оонньоотубут. Ол тугар кыйдыбыт. Бу урут оонньуу илик дьон составкыт уруккуттан билсибэт буолаххыт Ол ону хайдах өйдөстүгүтүй бу кылгас бириэмэҕэ? Бэһэҥҥи дьарык көмөлөстөҕөйө. Бэһэй бардын тэҥҥэ дьоммут үөрэтэн хайаан олонон кыйдыбыт. Тохтолории буолбата, ким центральный блокирующая диагональный барыта онно уже буолла. Тренер быһы, это тренер туруобутунан уже онно уже оонньоотубут. Барыта уруккунан центральный, диагональный, диагроф, э, то, доигровщик барыта оннук.